Na so, na still una village girl Fina don come back for another edition wey I bin tell una say I go tell una and show una, display the pictures of Uju Okoli with her own car wey she buy. The same rumors wey dey come out for Destiny Etiko say person buy car for her, na the same rumors come dey come out for Uju now say Uju, person buy car for Uju, or na the car wey im papa money e use buy am. You don go their family house go see say im papa get money buy the car keep there, na im she go carry am, or na for your which side you dey see am say the papa keep the car before she go carry am. Nigeria like this, like this, ogbonge news go dey come every day about these people. Uju na one popular actress wey all of us know say she can act well well. For her film, she dey try, dey act. She dey go job, dey get her money. People come dey talk say how she go go buy the same car with Destiny Etiko, but her own come be say her own na black car wey she buy. She come dey use the car like this now, like this, like this. People say these people, e be like say Uju don go chook hand somewhere wey give am money wey e go buy that car. My country people, like this, I no know why people go just dey dey, no dey find work to do. Na to find one thing or the other to do, to talk about person wey buy her thing. Person wey buy her thing dey enjoy her money, you come dey dey talk. I bin ask that question before say if that money dey enter your account, maybe if you go find better work dey do, for that time wey you go dey use dey talk about people, e go dey good. Make I remind una say YouTube dey pay some of these celebrities wey get plenty videos for YouTube. YouTube dey pay them their own money, Instagram dey pay them their money. If you reach the target wey YouTube give you, YouTube go pay you your chingini money as Instagram dey take pay. Even Facebook dey pay all these top celebrities wey get more comments and likes for their page, get plenty video wey be say people dey go there go tap dey watch. Uju na one of them wey dey get that kind video. I go still bring una another news for our popular celebrity, some of us know am, wey her name be Angela Nwosu. Her video and her post go soon come una way very soon. Like this, like this, una dey dey enjoy una day dey go. Abeg, make una no forget to go YouTube, go subscribe, watch us for there. You go see.